árape amombe'úta peẽme moõpa heñoiva'ekue ko tembi'u hérava chipa guasu, heñoiva'ekue en la región jesuítica de los guaraníes. Ko tembi'u ojejapove oñembyatypa jave arateĩme pehẽnguekuéra. Ojepuru ojejapo hag̃ua avatiky, kesu, ryguasu rupi'a, juky, aceite, kamby. Ko avatiky ñamyangu'iva'erã ha ñamoĩ hendive ryguasu rupi'a, kamby. Ñamyangu'i kesu ñamoĩ hag̃ua pype. Juky avei ha aceite ñambojehe'a ha jagueraha tatakuápe jahecha vove pytã ñaguenohẽ.